Frou le lièvre, épisode 2. Frou passe toute la journée dans son gîte, à dormir ou à rêver, l'oreille aux aguets. Il entend tout ce qui bouge dans son canton. Le trot menu d'un rat des champs, le glissement d'une couleuvre dans les pierres, les feuilles qui tombent. Le monde est, pour lui, divisé en bruits familiers et en bruits hostiles. Le co-co du coucou, le bzz-bzz du bourdon, le ocro-ocro du pigeon, le couac-couac-couac des grenouilles, le cocorico du coq, voilà de bons bruits familiers. Quand il les entend, Frou peut rester tranquillement à sa place. Mais il existe des bruits qui causent à tout lièvre une grande terreur. Le crac-crac-crac du corbeau, le ouhou-ouhou-ouhou du chien, le caca de la buse, le boum du fusil. Dès qu'on les entend, le mieux que l'on puisse faire est de courir aussi vite que l'on peut. Il distingue les vents du nord, du sud, de l'est et de l'ouest. Chacun d'eux lui apporte des sons et des parfums différents. Et quand le soir revient, Frou recommence à vagabonder. Hop, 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 comme c'est amusant d'être lièvre, de gambader, de faire la course avec le vent. Frou ne fait pas un pas posément. Il sautille sans cesse, remue ses longues oreilles, tourne en rond et court à travers les champs et les bois. À force de parcourir son domaine en tous sens, il finit par y tracer des chemins à peine visibles, mais si bien imprégnés de sa propre odeur, que Frou peut les suivre rien qu'en flairant du bout de son nez. Il connaît tout son canton par cœur, touffe à touffe, pierre à pierre, motte à motte. Il n'y a pas de cachette qu'il n'ait explorée, fossés, arbres creux et broussailles. S'il aperçoit quelques objets nouveaux dans ses courses, vite il va voir ce que c'est. S'il s'agit d'une borne ou d'un pieu, tout va bien, le voilà rassuré. S'il s'agit d'une bête, même petite, même inoffensive, telle qu'un lézard, il détale comme un fou. Dame, on n'est jamais assez prudent. Le temps passe, les blés sont hauts et touffus. Les feuilles des betteraves et des carottes forment des allées couvertes où les lièvres peuvent courir sans être vus. Alors Frou abandonne son sapin. Chaque matin, au gré de son humeur, et selon les bruits et les odeurs que le vent lui apporte, il choisit un nouveau gîte. Ce matin-là, Frou creuse son petit lit entre deux belles rangées de navets, au fin fond de son domaine. Il allonge ses oreilles sur son dos et la tête tournée vers le nord, s'apprête à dormir. Mais avant qu'il ait pu fermer l'œil, ses oreilles se redressent d'elles-mêmes. Il entend le galop d'un lièvre qui vient vers lui, et, dans le ciel, il voit un grand corbeau qui vole dans la même direction. Une petite hasse débouche dans un sillon. « Attention, attention !» lui souffle-t-il. « Le corbeau te poursuit. Prends mon chemin, à droite, il mène dans mes blés. Là, pas de danger, je te suis. » Une fois à l'abri, Frou examine sa compagne de rencontre. C'est une charmante demoiselle lièvre, à peine plus jeune que lui. Il est tout ému de se retrouver en présence d'une personne de son espèce. Son cœur bat très fort. « Comment t'appelles-tu » demande-t-il. « Capucine, répond Capucine. Et toi ?»« Frou, répond Frou. »« Frou, tu m'as sauvé la vie. »« Capucine, nos domaines se touchent. Nous avons le même âge, tu es seul, je suis seul, soyons amis, ne nous quittons plus. » À partir de ce jour, Capucine ne fait plus un pas sans Frou. Hop, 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 Frou suit un sillon en courant et disparaît dans un taillis. Hop, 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 Capucine court derrière lui et disparaît à son tour. Hop, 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 les voilà dans les champs. Ils se roulent dans les blés fleuris de coquelicots et de bleuets et traversent d'une traite leur grand domaine. Les voilà qui s'attaquent à un énorme chou-fleur, et les voici qui se régalent de serpolettes autour de l'ancien gîte de Frou. Quelle fête! Quand la nuit est belle, ils vont danser dans la clairière. Et c'est ainsi qu'une nuit, grisés par leur jeu et leur culbute, ils se retrouvent nez à nez avec le renard en retombant sur leurs pattes. Ah, quelle peur! Quelle fuite éperdue! Et quelle joie de se retrouver sains et saufs tous les deux à une lieue de là! C'est aussi dans la clairière qu'ils assistent, médusés, au combat d'un hérisson et d'une vipère.
C'est là enfin qu'ils rencontrent le blaireau et qu'ils se moquèrent de son trot engourdi. Mais c'est dans son gîte des champs que Capucine sentit un jour la terre se soulever sous ses pattes, et qu'elle vit sortir du sol l'inoffensif museau de la taupe. Le temps file, presque aussi vite que les pattes de nos deux lièvres. Jusqu'à présent, ils ont échappé à tous les dangers. Ni le renard, ni le milan n'ont réussi à les atteindre. On dirait qu'un charme merveilleux a guidé leurs longues pattes. Elles ont toujours su les emporter à une vitesse vertigineuse dans un endroit tranquille. Et pourtant, depuis quelques jours, Frou et Capucine sont inquiets, comme s'ils sentaient dans l'air que quelque chose se prépare. Un soir, ils se réveillent et voient qu'il ne reste plus rien de leur beau champ de blé. À sa place, il n'y a qu'un chaume sur lequel on ne peut même pas se cacher. Ensuite, c'est tout un carré de trèfle qui disparaît. Puis les carottes, les choux. Les grillons qui avaient fait jusqu'alors un tapage assourdissant se sont tus brusquement. Les coteaux se teintent du mauve des fleurs de bruyère et de petites boules bleues apparaissent sur les genièvres. Tout cela ne me plaît pas, confie Frou à Capucine. Capucine secoue la tête et dit « Si nous allions dans la forêt voir ce qui s'y passe ?» Mais la forêt aussi a changé. Que de bruits effrayants et mystérieux, de murmures, de bruissements légers, comme si la forêt était remplie de fantômes. Ce sont les feuilles qui tombent. « Sauvons-nous vite !» supplie Capucine toute tremblante. La nuit venue, ils descendent dans la vallée, traversent les champs dénudés, sautent plusieurs ravins et s'arrêtent enfin auprès d'une clôture. « Par ici !» appelle Frou en montrant à Capucine un passage. L'herbe est jonchée de pommes rouges, le verger en est tout parfumé. Capucine en croque une et s'exclame « Que c'est bon, Frou! Nous viendrons ici tous les jours, n'est-ce pas ?» Frou lui répond en faisant une culbute et en poursuivant une pomme qu'il avait envoyée rouler au bas du talus. Ils se trouvent si bien là qu'ils ne partent qu'au premier chant du coq.